Luke chapter 5, and when you find it, if you could just please stand to your feet in honor of the Word of God. Lucas capítulo 5, y cuando lo encuentre póngase sobre sus pies y con honra a la palabra de Dios. The Word of God says here in Luke chapter 5 verse 1, one day as Jesus was standing by the lake of Gennesaret, the people were crowding around him and listening to the Word of God. Lucas capítulo 5 versículo 1. Aconteció que estando Jesús junto al lago de Genezaret, el gentío se agolpaba sobre él para oír la palabra de Dios. And he saw at the water's edge 2 boats left there by fishermen who were washing their nets. Y vio 2 barcas que estaban cerca de la orilla del lago, y los pescadores, habiendo descendido de ella, lavaban sus redes. But he got into one of the boats, the one belonging to Simon, and asked them to put out a little from shore. Then he sat down and taught the people from the boat. Y entrando en una de aquellas barcas, la cual era de Simón, le rogó que la apartase de tierra un poco, y sentándose enseñaba desde la barca a la multitud. But when he had finished speaking, he said to Simon, "Put out into deep water and let down the nets for a catch." Cuando terminó de hablar, dijo a Simón: boga mar adentro y echad vuestras redes para pescar. Simon answered, "Master, we've worked hard all night and haven't caught anything. But because you say so, I will let down the nets." Respondió Simón, le dijo: Maestro, toda la noche hemos estado trabajando y nada hemos pescado, mas en tu palabra echaré la red. When they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. Y habiéndolo hecho, encerraron gran cantidad de peces y su red se rompía. So they signaled their partners in the other boat to come and help them, and they came and filled both boats, so full that they began to sink. Entonces hicieron señas a los compañeros que estaban en la otra barca para que viniesen a ayudarles, y vinieron y llenaron ambas barcas de tal manera que se hundían. When Simon Peter saw this, he fell at Jesus' knees and said, "Go away from me, Lord, I am a sinful man." Viendo esto, Simón Pedro cayó de rodillas ante Jesús diciendo: Apártate de mí, Señor, porque soy hombre pecador. For he and all his companions were astonished at the catch of fish they had taken. Porque por la pesca que habían hecho, el temor se había apoderado de él y de todos los que estaban con él. So were James and John, the sons of Zebedee, Simon's partners. Then Jesus said to Simon, "Do not be afraid. From now on, you will be a fisher of men." Y asimismo de Jacobo y Juan, hijo de Zebedeo, que eran compañeros de Simón. Pero Jesús dijo a Simón: No temas, desde ahora serás pescador de hombres. So they pulled their boats up on shore, left everything, and followed him. Y cuando trajeron a tierra las barcas, dejándolo todo, le siguieron. Let's pray today and ask God to speak to us. Vamos a orar hoy y pedir que Dios nos hable hoy. Father, I pray in this moment Padre, yo oro en este momento that you would speak to our hearts. que tú hablas a nuestros corazones, Let it be your words and not mine. que sea tu palabra y no la mía. If there's something in your plans to say that is not even yet in mine, Si hay algo en tus planes que debas de decir que no están en los míos, Lord, then place the words upon me. oh Padre, pon las palabras sobre mí. And if there were anything in my human plans to say,
Y si hay algo en mis planes humanos que no deba decir, that is not in your plans, que no están en tus planes, withhold me from saying. deténme de hacer. And all I ask that today is you speak your words. Hoy te pido que seas tú hablando tu palabra, Because Lord, we're not here to listen or hear from a man. porque no estamos aquí para escuchar de un hombre, We're here to listen from you. pues estamos aquí para escuchar de ti. Lord, above all I pray, Padre, sobre todo yo oro let your spirit breathe life upon these words. que tu espíritu sobre vida sobre estas palabras, Because your word says that these words are lifeless without your spirit. porque tu palabra dice que estas palabras son muertas si tu espíritu no está. But when you breathe on it, Lord, Pero cuando respiras sobre ellas, they Dios, come to life. vienen a vida, They have the power to transform tienen us. el poder de transformarnos. So today we say, Lord, So hoy decimos, Dios, transform us. transfórmanos. In Jesus' name we En pray. el nombre de Jesús oramos. Amen Amén and amen. y amén. You may be seated today. Puede sentarse. I want you to hear this story Quiero que escuche esta historia that we're finding here where Jesus comes and has his first encounter with Peter. donde Jesús viene aquí, tiene su primer encuentro con Pedro. Up until this point, Peter doesn't know who Jesus is. Hasta este momento Pedro no sabía quién Jesús era. Up until this point, he has not yet met Jesus. Todavía hasta este punto no había conocido a Jesús. Up until this point, we don't even believe or know that Peter was a part of a religious circle. Hasta este momento no conocíamos que Pedro era parte del círculo religioso. But what we know is that he was a fisherman by trade. Pero lo que sí sabemos era que era un pescador de profesión. And the Bible says that on this day that Jesus decided to show up into the life of Peter. Y aquí vemos cómo Jesús viene a la vida de Pedro. And on that particular day, Y en ese día específico, Peter had one of the longest days in fishing. Pedro tuvo uno de los días más largos en su pesca. The Bible tells us that Peter had been fishing all night, hasn't caught any fish. La Biblia dice que Pedro estaba pescando toda la noche y no había pescado nada. This night, it just seemed like Peter had been unlucky in what he was doing. Esa noche esperaba que Pedro no tenía nada de suerte. It almost seems as if Peter this day had not been fruitful at anything that he tried. Era que en ese día Pedro no era fructífero en lo que se proponía. And he finds himself at the end of the day. Y se conseguía al final del día. The Bible says it this way, he was already washing and cleaning up his nets. La Biblia lo dice de esta forma, ya estaba limpiando todas sus redes. And I don't know if you've had to work in the restaurant industry or business, No sé si ha trabajado alguna vez en un restaurante, en uno de esos negocios, or maybe in whatever type of industry that has customers that walk into a store, o en esa industria donde hay clientes que vienen a la tienda, or maybe you've been the client that does this, o ha sido el cliente que hace esto, but after a long day, pero después de un día largo, when you're ready to close up, cuando estás listo para cerrar, when you're ready to go home, cuando estás listo para irte para la casa, somebody walks in through the door 5 minutes before it's getting ready to de close. momento 5 minutos antes de que cierre la puerta, alguien entra a la puerta. That was Jesus this day. Ese fue el día de Jesús. Peter is cleaning up his nets. Pedro estaba limpiando sus redes. He's saying, we've had a tough night. Tuvimos un día muy feo. Haven't caught a single thing. No hemos pescado ni un pez. No profit. No hay ninguna ganancia. So let's wrap it up and go home. So vamos a dejarlo todo y vámonos a la casa. Right in that moment, En ese momento, Jesus decides to show up. Jesús decide venir And he says to this man, Peter, y le dice a este hombre Pedro, listen to this. escuche esto. The Bible says La Biblia dice, he gets in Simon Peter's boat. dice que se montan en la barca de Pedro And he says to y Peter, le dice a Pedro, hey, bring this boat into the waters. Pedro, vamos a ir mar adentro. I need to preach to some people. Necesito predicarle a algunas personas. It might seem coincidence, Se miraba como una coincidencia, but I don't think it is. pero no creo que era. That Jesus decides to step right into the boat that was by a man called Simon Peter. No creo que era coincidencia que Jesús iba a venir a esta barca que era de Pedro. I don't think it's by coincidence, No creo que era por coincidencia, because Jesus knew porque Jesús sabía that he was about to give this man a calling that would change his life. Sabía que iba a darle un llamado a este hombre que iba a cambiar su vida. I want to let you know that not by coincidence, God has decided to pick you to step into your boat. Y
quiero dejar de saber que no por coincidencia Jesús ha venido y se ha montado en tu barca. The Bible says it this way, that even from the foundations of the earth, before it was all created, He was the one who selected us. He was the one who picked us. He was the one who predestined us. La Biblia nos indica que antes de la fundación de la tierra ya nos había escogido a nosotros. You think you came to church today, Tú crees que tú has venido a la iglesia hoy, but what you don't know is that God picked you before you could even pick Him. pero lo que no sabes es que Dios ya te había escogido antes de que tú lo hubieras escogido a Él. You think that you're coming to Christ, you're really coming to Him because He destined you for it to begin with. Tú crees que tú has venido a Jesús, ya Él te había predestinado para eso. And you think that you're picking God? No, He picked you even when you were in the world, in your sins, in the lowest moment of your life. He picked you. Y tú crees que tú lo has escogido a Él, pero Oh, Él that te ha is worth escogido a giving ti him a clap. aún en los momentos de pecado, aún en los momentos más feos de tu vida. He picks Simon's boat. Él escogió la barca de Simón, He gets into it se monta en la barca and he says to him, y le dice a él, hey, can you please go deeper into the waters? por favor, puedes ir más profundo en las aguas. But he had been fishing all night. Él ha estado pescando toda la noche, He was tired. él estaba cansado, He was exhausted. él estaba cansado. But despite of it all, Pero no importando todo eso, this man decides to obey Jesus. este hombre obedeció a Jesús. After Jesus is done doing what he's doing, Después de que Jesús hizo lo que estaba haciendo, he tells this man, Peter, él le dice a este hombre Pedro, I want you to go into deep waters. yo quiero que vaya a aguas profundas. And here's what I want you to do. Y esto es lo que quiero que hagas. I want you to throw the nets in again. Quiero que tire las redes una vez más en el agua. I mean, you already used my boat, Jesus. Él mejor pensó, ya estás usando mi barca And now you want me to dirty up the nets that I just spent all this time y cleaning. ahora quiere que tire las redes después de que las he limpiado también. Jesus, I don't know if you know, but our shift ended. We're getting ready to go home. This is overtime, and you ain't paying us, Jesus. Jesús, no sabes si tú sabes que estamos a punto de irnos a la casa y tú no nos vas a pagar tiempo extra. However, despite the frustration from the night, No importando la frustración de esa noche, despite the fact that Peter is a fisherman by trade, no importando que Pedro era pescador de profesión, despite the fact that he knows what he's doing, no importando que Pedro sabía lo que estaba haciendo and despite the fact that what Jesus is telling him doesn't make any sense to him, y lo que Jesús le decía a él no le daba ningún sentido a él. he says, Jesus, Él dice, Jesús, I've been fishing all he night. estado pescando toda la noche, However, by your word, pero por tu palabra we're going to go back into the water. vamos a ir una vez más a las aguas, We're going to cast the net. vamos a tirar las redes. I want to tell you today, Quiero decirte hoy, it doesn't matter what your frustrations have been in life. no importa que tu frustración han sido en la vida, Don't let your experiences from the past hold you back from casting the net once again. no dejes que la frustración del pasado te dejen una vez el tirar las redes una vez más. Don't let disappointment from the past stop you from believing that God can do it again. No dejes que Los fracasos del pasado. los fracasos del pasado te detengan de tirar una red la vez más. When God says cast the net, Cuando Dios dice tira la red, I came to tell you, yo vengo a you decirte, got to say like Peter, tú tienes que decir como Pedro, Lord, it doesn't make sense to me, no hace sentido para mí, but by your word. pero por tu nombre, Because when you have a word, porque cuando tú tienes una as I palabra, told you last Sunday, como te dije el domingo pasado, when you have a cuando word, tienes una palabra, one word is enough. una palabra es When suficiente. Jesus said it, Cuando Jesús lo dice, that's enough to believe it. eso es suficiente para creerlo. When Jesus said it, Cuando Jesús lo dice, one word from God is enough. una palabra de parte de Dios es suficiente. And Jesus tells them, Y Jesús le dice, go into deep waters. ve a aguas profundas. I want you to understand why Peter is fishing at night. Quiero que entiendas por qué Pedro pescaba la noche. He's in the Sea of Galilee. Él estaba en el mar de Galilea. In the Sea of En Galilee. el mar de Galilea, In the deep waters. en las aguas profundas, After the long night, después de una larga noche, the waters cool down. las aguas se ponen más frías. So the fish come closer to the shore. So, los peces vienen más cerca a la orilla And it becomes easier closer to the shore y se hace más fácil cerca de la orilla to be able to, with nets, to catch the fish. para con las redes
coger los peces. So what makes sense is what Peter was doing. Pero lo que hacía sentido era lo que Pedro estaba haciendo. He was fishing at night Él estaba pescando en la noche, so that he could be close to the shore, que podía estar cerca de la orilla, so that he could catch more fish. para que él podía coger más peces. However, what he was doing based on his experience, Él estaba haciendo eso de acuerdo a su experiencia. that day was not producing results. Esa noche no estaba teniendo resultados. I came to tell you that when what you're doing by your experience is not producing results, we need Jesus to come in and show us a new way. Vengo a decirte que lo que estás haciendo por tu entendimiento no está teniendo resultados. Necesitamos a Jesús. I'm talking to somebody that you've been trying so many different ways, so many different doors, so many different things. Estoy hablándole a alguien que ha intentado diferentes puertas, diferentes clases de cosas, And maybe none of it is yielding results for you. y todavía ninguna cosa ha tenido resultado para ti. But I came to tell you today, Pero vengo a decirte hoy, when experience is not enough, cuando la experiencia no es suficiente, we need revelation from Jesus. necesitamos revelación de Jesús. Jesus, show me where I am to go. Jesús, enséñame dónde debo ir. Jesus, show me where I am to cast the net. Jesús, enséñame dónde debo tirar la red. Jesus, show me what I am to do. Jesús, enséñame qué debo de hacer. Jesus, show me how to do it. Jesús, enséñame cómo hacerlo. Here's what Jesus says to him. Esto es lo que Jesús le dice a él. I want you to go Yo quiero que vayas. deep inside the waters. Vaya aún más profundo en las aguas. And I don't know who I'm talking to Y today, no sé quién le estoy hablando hoy, but there's somebody that today God is telling you, pero hay alguien que hoy Dios le está diciendo, I need you to go deeper. necesito que vayas más profundo. When nothing is yielding results, I want you to go deeper. Cuando nada te está dando resultados, necesito que vayas más profundo. When no doors are opening up, I want you to go deeper. Cuando no hay puertas que se están abriendo, necesito que vayas más profundo. When nothing is yielding fruit, I want you to go deeper. Donde nada está dando fruto, necesito que vayas más profundo. I'm talking to somebody Le today estoy hablando a alguien hoy that you've been frustrated with your experience that you've had. que ha estado frustrado con las experiencias que has tenido, But today God is telling you, pero hoy Dios te está diciendo, it's time to go deeper. es tiempo de ir más profundo. Go deeper in prayer. Ve más profundo en la oración. Go deeper in seeking. Ve más profundo en la Go búsqueda. deeper in my word. Ve más profundo en la palabra. Because in the place of the deep, Porque en el lugar de profundidad, I will give you the strategy yo te daré la estrategia that will bring you a fruitful product, que te dará un producto that fructífero, will bring you a fruitful result, que te dará un resultado fructífero, that will bring you the catch of fish that you've been looking for. que te dará la pesca de peces que estás buscando. So Peter goes deep into the water. So Pedro va más profundo en las aguas. He drops his nets. Él tira sus redes And where it wouldn't make sense, donde no hacía sentido. the Bible says that he catches a miraculous catch of fish. La Biblia dice que él hace una pesca milagrosa. The Bible says so much so that they were sinking the boats. La Biblia dice que era tan grande que los botes se hundían. The Bible says that they had to signal the other boats to come over and catch some of the fish. La Biblia dice que tuvieron que llamar a los otros barcos para que le ayudaran. I want to tell you this today. Quiero decirte esto hoy. When God says deeper, Cuando Dios dice profundo, even when it doesn't make sense, aun cuando no hace sentido, by the word of God, por la palabra de Dios, God will make you be fruitful in a place that makes no sense. Dios te hará ser fructífero en un lugar que no hace sentido. I came to tell you that even in deep waters, Vengo a decirte que aún en aguas profundas, when the fishes should be by the shore, cuando los peces deberían estar en la orilla, where the catch should be easy, donde la pesca debería ser fácil, Jesus has a place reserved for you that he's saying that's where I'm going to bless you. Jesús tiene un lugar reservado para ti donde Él te bendecirá. And while other fishermen are staying by the shore, Y cuando todos los restos de los pescadores están en la orilla, you walking out by obedience, tú caminarás en obediencia. you walking out where it makes no sense, Tú caminarás en los lugares que no hace sentido. you walking out where there shouldn't be any fish.
tú bajarías a un lugar donde no habría ningún pez. Jesus is saying, Jesús está diciendo, because of your obedience, por tu obediencia, I'm going to bless you where it makes no yo te voy sense. a bendecir donde no hace sentido. I'm going to bless you where others weren't blessed. Yo te voy a bendecir donde otros no han sido bendecidos. Where others couldn't, you're going to go and you're going to be able to, because I am the one that is sending you. Donde otros han ido y no han podido, pero tú podrás porque yo te he enviado. Is there anybody that is here today listening? Hay alguien que está aquí escuchando. Jesus tells them Jesús les dice to go into the deep. que vayan en aguas profundas. This is more than just a change of location. Esto es aún más que un cambio de localización. It was the same boat. Era la misma barca. It was the same nets. Era la misma redes. It was the same fishermen. Eran los mismos pescadores. It was the same waters. Era la misma agua. But it was a different word. Pero fue una palabra diferente. One word can be enough Una palabra puede ser suficiente to make the difference. para hacer la diferencia. One word Una palabra can be what changes absolutely everything. puede ser lo que cambie todo. One word Una palabra from God de parte de is Dios enough to change your es circumstances. más que suficiente de cambiar tus circunstancias. And I came to bring a word from God for somebody today Y yo vengo a traer una palabra de Dios para alguien hoy. that you've been trying everything, Que has intentado todo. that you've been Que frustrated, has estado frustrado. that it's been a long night, Que ha sido una noche larga. that maybe you're even ready to call it quits like Peter for the night. Que a lo mejor como Pedro dice, lo voy a dejar todo por esta noche. I came to bring you a word from God Yo today. vengo a traerte una palabra de Dios hoy. And in the name of Y Jesus, en el nombre de I Jesús, pray that you receive this word. yo oro que tú recibas esta palabra. The Lord is saying, go deep. Dios está diciendo, ve más The profundo. Lord is saying, keep going. Dios dice, ve, sigue adelante. The Lord is saying, go further. Dios dice, ve más adelante. The Lord is saying, seek my presence. Dios dice, busca mi presencia. Because when you have a word from God, Porque cuando tú tienes una palabra de it Dios, will make the difference. va a hacer la diferencia. Does anybody hear me today? ¿Alguien me está escuchando hoy? Is there anybody that's still here this morning? ¿Alguien está todavía aquí esta mañana? Now, Peter, Ahora Pedro, he obeys Jesus él obedece a Jesús. despite the fact that it makes no sense. No importando que no hacía sentido. Despite the fact that his experience would tell him otherwise. No importando que su experiencia le decían otra cosa. Despite the fact that he's tried all night. No importando que él había intentado toda la noche. Despite the fact that he was done for the night. No importando que ya le había dejado todo por esa noche. Despite the fact that he was exhausted from all that he had been No trying. importando que él estaba tan cansado por esa noche. But in that moment, Pero en ese momento, he sees one of the greatest miracles, the greatest miracle of his life to this point. él en ese momento ve uno de los milagros más grandes de su vida. And this miracle Y ese milagro exposes something great within Peter. expone algo grande con Pedro. And here's where I want to go today. Y esto es donde quiero ir hoy. We've been talking about revelation of who Jesus is, Hemos estado hablando de la revelación de quién Jesús es. revelation of who we are. Y la revelación de quién somos. If we fast forward to the Peter that we see later on, Si vamos más adelante al Pedro que vemos más adelante, this whole series that we've been in since the beginning of the year toda esta serie que hemos estado del principio del año is holding on this idea se está aguantando alrededor de esta idea that Jesus tells Peter, que Jesús le dice a Pedro, hey Peter, hey Pedro, upon this rock I will build my church. sobre esta roca construiré mi iglesia. What was that rock? ¿Qué fue esa roca? That Peter had confessed Que Pedro había confesado that Jesus que Jesús was the Son of God. era el Hijo de Dios. And Jesus tells him, Y Jesús le dice, this couldn't have been revealed to you esto no pudo haber ser revelado a tu vida, if not by my Father. sino fue por mi Padre. But then he tells him, Pero después le dice, now I tell you ahora yo te digo that you are Peter. que tú eres Pedro. He begins to reveal to him, Él comienza a revelársela a su vida, give him a change of name, dándole un cambio de nombre, a change of identity. un cambio de identidad. I want you to hear me now and don't get lost in this moment because this is the perfect moment for you. Quiero que me escuche en este momento, no se pierde porque este es el mejor momento para usted. Revelation of God, La revelación de Dios, revelation of Jesus revelación de Jesús, will give you revelation of your identity in Christ. te dará revelación de tu identidad en Cristo. So now if we
trace our way back, Ahora, si vamos de regreso, let's go to this beginning moment vamos a ir a este momento de comienzo, where Peter meets Jesus for the first time. donde Pedro conoce a Jesús por la primera vez. He doesn't know anything about Él Jesus. no conoce nada acerca de Jesús. He just knows that a random man came to him, got in his boat, and said, I'm not leaving this boat until you go into the waters. Él solamente conocía que un hombre entró a su barca, le dijo, voy a entrar a tu barca, y entró. But now he has this revelation moment Ahora tiene este momento de revelación, where this random man that got into his boat donde este hombre que entró a su barca has this supernatural power tenía este poder sobrenatural, that he's caught this supernatural catch of fish. que hizo esta pesca milagrosa. And in this moment that Jesus reveals himself to Peter, Y en ese momento donde Jesús se revela a Pedro, Peter says the following: Pedro dice lo siguiente: Get away from me, apártate de mí, because you are Lord. You are Lord, porque tú eres Dios and I am a sinner. y yo soy un pecador. In this moment En ese momento is the first moment that Peter receives the revelation es el primer momento donde Pedro recibe la revelación that Jesus was Lord. que Jesús era Dios. I want you to notice, Quiero que sepa esto. it didn't happen while Jesus preached out of his boat. No sucedió cuando Jesús predicaba en su barca. It happened in this moment that he's having this miraculous encounter where he now sees Jesus' power. Sucedió en ese momento donde él ve este milagro y ve el poder de Jesús. I came to tell somebody today, Vengo a decirle a alguien hoy, it's not enough with sitting through a preaching. no es suficiente con sentarse en una prédica. It's not enough with just hearing a message today. No es suficiente con solamente escuchar un mensaje hoy. We need to experience the power of Jesus and have an encounter with Jesus Christ. Necesitamos experimentar el poder de Jesús y un encuentro con Jesús. I'm glad you came today. Yo estoy contento de que vino hoy. I pray that you keep coming every single day, Yo oro de que siga viniendo todas las veces. because our faith grows every time we hear God's word. Porque nuestra fe crece cada vez que escuchamos la palabra de Dios. But hear me, church, Pero escuche mi iglesia. it's not enough with just hearing a preaching. No es suficiente con solamente escuchar una prédica. Peter heard Jesus preach that day, Pedro escuchó a Jesús predicar ese día, but there wasn't a moment where he said, Jesus, I need to follow you. pero no fue un momento donde Pedro dijo, necesito Jesús seguirte. But the moment he has an encounter with Jesus, Pero el momento que tuvo un encuentro con the Jesús, moment he saw the power of el Jesus, momento que vio el poder de Jesús, that is the moment where he recognizes Jesus is Lord. ese fue el momento que reconoció que Jesús era Dios. And in that moment, Y en ese momento he says to him, le dice a él, Lord, Dios, get away from me, aléjate de mí, because I am a sinner. porque yo soy pecador. I want you to see this. Quiero que vea esto. In this moment En ese momento that he sees Jesus, donde ve a Jesús, more important than seeing Jesus, aún más importante de ver a Jesús, he's beginning to see himself. él comienza a verse a sí mismo. He's beginning to see his identity. Él comienza a ver su identidad. Because what Jesus is Porque lo que Jesús is like a mirror es como un espejo that when we look into it, que cuando nos miramos en él, we can see ourselves. nos podemos ver a nosotros mismos. And when we see Y ourselves, cuando nos vemos a nosotros mismos, we see that we're not worthy. nosotros vemos que no somos merecedores. We see that we're imperfect. Vemos que somos imperfectos. We see that we are broken. Vemos que estamos rotos. We see that we are not worthy. Vemos que no somos merecedores. But in that moment, Pero en ese momento it's where Jesus shows us his es grace. cuando Jesús nos enseña su It's gracia. where Jesus gives us a Es purpose. donde Jesús nos da un propósito. It's where Jesus decides to say, despite the fact that you're a sinner, follow me, become a disciple of mine, come after me. Es donde Jesús dice, no importando que eres un pecador, Yeah, that's a good place to clap. ese es un momento bueno para dar palmas. Because God, Porque Dios, despite the fact that we are sinners, no importando que somos pecadores, He decides to give us a purpose. Él decide darnos un propósito. He decides to give us a calling. Él decide darnos un llamado. And He doesn't reject us or deny Y Él us. no nos rechaza o nos niega.
niega. He actually says, come and follow me. I'm going to give you a purpose. Él solamente dice, ven y sígueme, te voy a dar un propósito. Thank God for that. Gracias a Dios por ello. Thank Jesus for that. Gracias Jesús por eso. Thank God for the fact Gracias a Dios por esto. that the moment we have an encounter with Que en el Jesus, momento que tenemos un encuentro con Jesús, the moment that He is revealed to us, en el momento que Él se revela a nuestras vidas, it also brings us revelation of our identity, también nos trae revelación de nuestra identidad, of our broken nature, de nuestra naturaleza rota and that fact that we need of Jesus. y el punto de que necesitamos a Jesús. Jesus does not reject them. Pero Jesús no lo rechaza. Jesus says something to Peter. Jesús le dice algo a Pedro. Anthony, if you want to come up, you can come up because I'm not going to take too long today. Jesus says to Peter, Jesús le dice a Pedro, from now on, de este momento, from this day, de este día, from now on, de ahora en adelante, you will no longer be a fisher of fish. ya no vas a ser un pescador de peces. You're now going to be a fisher of men. Ahora vas a ser un pescador de hombre. When we truly have an encounter with Jesus, Cuando verdaderamente tenemos un encuentro con Jesús, there has to be a from now moment. tiene que haber un momento de ahora en adelante, A moment where something changes from the trajectory or direction that your life had, en un momento de trayectoria que tu vida cambia, where something becomes different from that point on. donde algo hace la diferencia de ese momento en adelante, Where in that moment, donde en ese momento something changes. algo cambia. In that moment, Jesus gives Peter a mission for his life. En ese momento Jesús le da una misión a Pedro para su vida. In that moment, Peter's life had a before and an after. En ese momento la vida de Pedro tenía un antes y después. In that moment, Jesus gives Peter's life a purpose. En ese momento Jesús le da a Pedro un propósito para su vida. And Jesus does not erase his past. Y Dios no borra su pasado. He just rewrites his story. Él solamente vuelve a escribir su historia. And I don't know what your past has been. Y no sé qué tu pasado ha sido. And maybe you're sitting here today saying to me, Pastor, A lo mejor estás sentado aquí diciendo, pastor, the problem is I'm a sinner. el problema es que yo soy un pecador. You don't know what I struggle with, No Pastor. sabes con las cosas que estoy teniendo problemas. You don't know my story. No sabes mi historia. You don't know what I've been through. No sabes lo que he atravesado. You're right, I may not know what you've been through. Tienes razón, no sé lo que has atravesado. I may not know your story. A lo mejor no conozco tu historia, But I can tell you something. pero yo te puedo decir algo. In 17 years of pastoring, En 17 años de pastorado, there's not many things that take me by surprise anymore. no hay muchas cosas que me llamen por sorpresa. The type of things that people have shared with me, Las cosas que personas han compartido conmigo, there's not much that can take me by surprise. no hay mucho que me pueda sorprender. And I think to myself sometimes, Y yo a veces pienso en mí mismo, if I as a human si yo como humano can show grace, puedo enseñar gracia, pray with someone, orar con alguien, believe God's purpose for their life, creer el propósito de Dios para su vida, believe God's plan over their life, creer el plan de Dios para su vida, I imagine the Father in heaven yo me puedo imaginar el Padre en los cielos, who has all the grace, donde que Él tiene toda la gracia, who sent his Son to die for that grace. que envió a su Hijo a morir por esa gracia. How much greater is his grace? Cuán más grande es su gracia, That nothing that you say can take him by que surprise. nada de lo que puedas decir lo toma por sorpresa, That nothing that you've been through can shy him away from still giving you a purpose for your life and a future. que nada de lo que has atravesado en tu vida lo detiene de darte un propósito y un llamado. I want to declare to you today, Quiero declararte a ti hoy, it doesn't matter where you've been through in life. no importa lo que has donde has estado en la vida, It doesn't matter what your background has been. no importa que tu trasfondo ha sido, It doesn't matter your story. no importa tu historia. I came to tell Yo you, vengo a decirte, when we encounter Jesus, cuando tenemos un encuentro con Jesús, there is a before and after. ahí hay un momento de antes y un Your después. story can Tu change. historia puede cambiar. God can transform your story. Dios puede transformar tu historia.
And so maybe you've been waiting, A lo mejor tú has estado esperando. and maybe you've been saying, A lo mejor has estado diciendo, I want to be ready for when I give my life to Christ. yo quiero estar listo para cuando le dé mi vida a Cristo. And you think that you have full control of it. Y tú piensas que tienes todo el control. You have free will. Tienes libre albedrío. But the Bible also says Pero la Biblia también dice that God places within us que Dios pone en nosotros the desire los deseos to do. de hacer. And what you don't know is Lo que tú no sabes es that before you could even pick him, que antes de que tú lo escogieras a Él, he already decided to step into your boat. ya Él había decidido entrar a tu barca. And even before you fully surrender to him, Y aún antes de que tú te rindieras a Él, he's already working and orchestrating things. ya Él está trabajando y poniendo todo en su lugar. And even though you haven't yet recognized him as Lord like Peter, Y a lo mejor todavía no lo has reconocido como Dios, como Pedro. he's already sitting in there. Él ya está sentado He ahí. already has a miracle. Ya Él tiene su milagro. He's already prepared an encounter moment. Ya le está preparando un momento de encuentro. In that moment, Peter has his encounter. En ese momento Pedro tuvo su encuentro. And the Bible says that he leaves everything behind Y la Biblia dice que Él deja todo atrás to come and follow Jesus. para ir y seguir a Jesús. I want you to hear me today. Quiero que me escuche hoy. When we have a true encounter with Christ, Cuando tenemos un verdadero encuentro con Jesús, nothing else nada, will become greater nada va a ser más grande than that purpose that Jesus gives you. que ese propósito que Jesús te da. That is why I talk to so many people. Es por eso que hablo con tantas personas. Again, in 17 years, Una vez más, 17 años, you have no idea no tiene idea how recurring it is. How recurring it is, how often it happens. cuánto pasa más a seguido. That people Que personas, having the career of their dreams, teniendo las carreras de su sueño, having the degree of their dreams, tienen los títulos deseados, having the salary that they aspired to or never even thought could get to, teniendo los salarios a lo mejor que aún todavía ni pensaban en ella, having everything that at some point they thought would teniendo, make them feel fulfilled in life. teniendo todas las cosas que a lo mejor en la vida pensaban que le iban a llenar en la vida, Still sit before me todavía se sientan delante de mí and say, Pastor, y dicen, pastor, I don't feel fulfillment in it. no siento que estoy lleno en eso. It's because Es porque they've reached goals ellos han alcanzado metas, but are not walking out in their purpose, pero no caminando en su propósito, are not walking out in their mission. no caminando en su misión. In this moment, En este momento, Peter Pedro receives a new purpose. recibe un nuevo propósito. You could go and fish again, Tú puedes ir a pescar una vez más, but your purpose pero tu propósito is fisher of souls. es pescador de hombres. And I came to tell you today, Yo vengo a decirte hoy, you can go back to your job on Monday, tú puedes ir de regreso a tu trabajo el lunes, but your purpose pero tu propósito is fisher of souls. es pescador de hombres. You can go and do what you were doing before, but not the same way. Tú puedes ir y hacer lo que estabas haciendo anteriormente, pero no de la misma manera. Your purpose Tu propósito is you're a fisher of souls. es pescador de hombres. Your purpose Tu propósito is God has called you for something greater. que Dios te ha llamado para algo más grande. Your job is not your greatest calling. Tu trabajo no es tu más grande llamado. God's calling is your greatest calling. El llamado de Dios es tu más grande llamado. Nothing else in this life Nada más en esta vida will give you fulfillment te dará ese llenamiento, like knowing como reconociendo that you are fulfilling God's purpose for your life. que estás trabajando en el llamado de Dios en tu vida. And today my prayer is this, Y hoy mi oración es that God would reveal himself to you. que Dios se te revele a tu vida. But we've been talking about this since the year started. Hemos estado hablando esto desde el principio del año. And here's the thing, Y esto es lo que sucede. we've been asking during this series. Hemos estado preguntando a través de esta serie. First we were asking, Lord, reveal to us who we are.
Primero nos preguntábamos, Señor, revela a nosotros quién somos. Now we've been on a series asking God, reveal to us who you are. Estamos hablando de Jesús, ahora revélate nuestra vida quién tú eres. But now my question becomes, Pero ahora mi pregunta es, as God reveals himself to you, mientras Dios se te revela tu vida, what now? ¿ahora qué? Is anything changing? ¿Algo cambia? Is my life purpose changing? El propósito de mi vida cambia. Is my calling changing? Mi llamado cambia. Because God doesn't reveal himself to us Porque Dios no se nos revela en nuestras vidas just so that we can stay where we are. para quedarnos donde estábamos. Today God is saying, Dios hoy está diciendo, I want to reveal myself to you, quiero revelarme a tu vida but because I want to give you a new purpose. porque quiero darte un nuevo propósito, Because I want to give you a new calling. porque quiero darte un nuevo llamado. Now I want you to close your eyes right now. Quiero que cierres tus ojos en este momento. I want to make first a call Primeramente voy a hacer un llamado to all those that are here, para todos aquellos que están aquí, or maybe somebody that will be watching this later, o a lo mejor alguien que va a estar mirando esto más luego, and that maybe you've been waiting for the right moment to surrender your life to Christ. que a lo mejor ha estado esperando por el momento perfecto de rendir tu vida a Cristo. But today I want to let you know that Jesus decided to step into your boat. Pero hoy quiero dejarte saber que Jesús quiere entrar a tu barca. And so today, So, hoy, if you would like to surrender your life to Jesus si Christ, quisieras rendir tu vida a Jesucristo, recognize him as Lord, reconocerle como Dios and recognize that you are a sinner that needs of him. y reconocer que eres un pecador que necesitas de Él, In this place, en este lugar, or even if somebody were watching, in this place, or even if somebody were en watching, este lugar, o a lo mejor una persona que va a ver esto más adelante, nobody will look at you. nadie te va a mirar. This is a moment between you and God. Este es un momento entre tú y Dios. If you're in this place En este lugar, and would like to surrender your life to Jesus, quisieras rendir tu vida a Jesús, raise your hand levanta tu mano just as a sign of surrender. Amen. God como una bless you. señal de rendirte, Just as a sign of surrender, como una señal que te rindes a Él that you would say, Jesus, I surrender. y que dices, Jesús me God rinde. bless you. Amen. I want you to repeat this prayer with me today. Quiero que repitas esta oración conmigo. Say, Jesus, Jesús, I surrender my life. rindo mi vida, I recognize reconozco that I'm a sinner que soy un pecador and that I need of your y grace. que necesito de tu gracia. And in this moment, Y en este momento I receive yo recibo the gift el regalo of salvation. de la salvación. I surrender my life Rindo mi vida in Jesus' name. en el nombre de Jesús. Amen Amén and amen. y amén. Let's give God a hand clap for Vamos a everybody. darle palmas a Dios por aquellos que recibieron a Jesús. Now, the second call I want to make Ahora el segundo llamado que quiero hacer. is I want you there where you are. Quiero que donde te encuentres, Just close your eyes for a moment. cierre tus ojos por un momento. And I want you to make this prayer. Y quiero que hagas esta oración. And I want you to repeat after me. Quiero que repitas después de mí. Now, before we repeat this prayer, Y antes de que repitamos esta oración, I will say this. yo diré esto. This is going to be a prayer Esta va a ser tu oración. asking God to reveal himself to you, Pedirle a Dios que se te revela tu vida, but also to reveal his purpose for your life. pero también que revele tu propósito, su propósito en tu vida. And I want you to make this prayer, Quiero que haga esta oración, but I only want you to make this prayer pero solo quiero que haga esta oración if you truly desire that for your life. si tú verdaderamente deseas eso para tu vida, Because I will pray this, porque yo voy a orar esto. and I believe that God is going to begin to visit some of you, maybe in your dreams, Y yo creo que Dios va a comenzar a visitar a algunos de ustedes, a lo mejor en tus sueños, maybe speak to you in different ways. a lo mejor hablar a tu vida en diferentes formas. I know that God will reveal himself, Yo sé que Dios se te revelará a tu vida and he will begin to give you purpose for your y life. Él comenzará a dar propósito a tu vida, It doesn't matter how long you've been in the gospel. no importando cuánto has estado en el Evangelio. Some of you are in this moment needing direction from God. Algunos de ustedes en este momento están en necesidad de dirección de parte de Dios, Or maybe finding yourself feeling purposeless. o a lo mejor sintiéndote como que no tienes propósito. So this is a prayer that we can all make. Esta es una oración que todos podemos hacer. Now with that said,
Después de haber dicho esto, if you would like to make this prayer, si quieres hacer esta oración, I want to invite you. quiero invitarte Close your eyes. que cierre tus ojos. Repeat this prayer after me. Repita esta oración después de mí. Say, Heavenly Father, Diga, Padre que estás en los cielos, I pray today yo oro hoy that you would reveal yourself que tú te reveles to me. a mi vida. I pray Yo oro that you would open my spiritual eyes que tú abras mis ojos espirituales to see para ver in the spiritual realm. en el ambiente espiritual, And so that you reveal yourself to me para que tú te puedas revelar a mi vida and reveal your purpose for me. y revelar tu propósito para mí. I pray today Yo oro hoy that I would have an encounter moment que yo pueda tener un momento de the encuentro way that Peter had, de la misma manera que Pedro lo tuvo, that would change my life que pueda cambiar mi vida and make a before and after. y que pueda haber un antes y un después. In Jesus' name I pray. En el nombre de Jesús yo oro. And Amén. amen. Father, I Amen. pray right now Padre, yo oro ahora that everybody that made this prayer, que cada persona que hizo esta oración, that you would reveal yourself to them. tú te reveles a su vida. Lord, I pray in this moment Padre, yo oro en este momento that they would have dreams, que ellos tengan sueños, that they would have que visions, ellos tengan visión, that you would visit them, que tú los puedas visitar, that you would be able to open their spiritual eyes. que tú puedas abrir tus ojos espirituales. And above all, I pray, Y sobre todo yo oro, reveal your purpose over their lives. revela tu propósito sobre sus In vidas. Jesus' name we En pray. el nombre de Jesús oramos. Amen. Amén. And amen. Let's give God Y a hand amén. clap Vamos a today. darle palmas a Dios hoy.